Kila siku ya Jumatano kama inavyojulikana ni siku ya maombi. Kila rituko ria Jumatano marago botambe gemanyikane tuna rituko ria gusaba. Tagia ko geranga kerongori gereri maybe Yesu na bwate sababu yokuboka maambia na kugenda gukora amasaba jinsi cia mambia na boigo chinga kibunechi igagachira ase nyanja ense amaiga. By the way, I'm on my way go chia ase engegu inde tunyare koba tukurigereria nga ningi gekogera Yesu gakabera ngana mache during those times elinde okora amasaba otware picnic yae in a good way egono gekogera ngo gotebinga chinga kichinyinke chise chia marago bane chinge njoking mase murobiri bwa masaba na kegora ngo kwarigania so murobiri wetu kuri rero no nyengo na gutara igoro cha se park korambura mbobere nyuma tu akire ngo yo twarocire ono echinga kyo mubiro kwira na ngora una gutara biango bekero roche ga orige no roche ga abere bya kwabanga na mache elinde una kuongora ngora kwara una machara matoera Yesu iga kaire chinga gune chikoba na banafunzi bae aboro subaye na boigo kutara nabo. By the way, eyenko nyoriere nte binge sana na kiroche sini. It's a very good thing. Kiroche amaja ibuna go cha kuongora ngara. There is a secret yokoba na nete. Kobera sene chere una into ne vinto via obotongi manchani akia kogera kogata inga chinga kichinyinge. There is a reason as to why sai ada rengo boti no wenga njoke manchani. We thank God kiagera no rocho kuna mangana gende tense mei igongo kwariga ni bono litu kulia lero bono maragoba dunya ko batogo so morogorio bwa masabo me ya AGR live me ya Bagusi Global Radio to machako amananche ori nontiri ase abagusi global radio.com aso ko ene kinga wato bwatire asinchira ya bene kigima aya bono na ko ganiria maya tumera na sende ya mano.